Basi chak dako. Wngkha. Khajani takhuk tei bukhuk song, ang tongo Madhu Debbarma, norok nai tongo Laibuma TV. Tini ang nukjakmani karon wngkha hwnkhe o mobile kaisani bagwi. Mobile kaisa miya Gaburdini phaiphuru tower tola lamao horo phaiphuru ang mobile kaisa kwlaijak mankha screen touch. Ani life o obo bai khe pasta mobile mankha. Obono romwi screen touch simino pasta mobile kwlaijak mankha. Hwnkhe keypad kaisa ani life o pura soita mobile kwlaijak mankha. Aborokno phirogwi rikha, aphuru ani YouTube channel kwrwi kho, haini bagwi norokno phunukliya. Obo khe ang tamni bagwi ma nukjak kha hwnkhe obo call khlainai tabuk malikno direct rwi mano. Tamni bagwi ma nukjak kha hwnkhe kwbangma manwi kwlaijak mano, rang hai khe ba STM hai khe rangchakni manwi, hai khe mobile kwbangma manwi buini kwlaijak mano, hai phano abo nijini swnamwi khe bo kwlaijak manmani bagwi. Haini bagwi nai ang obono norokno phunukna muchungmani buini kosto khe paimani jinis, buini manwino buino teisa phirogwi rwphidi. Aboni bagwi norokno ang koyo, obo hai kheno phirogwi rwphidi, obono bo phirogwi rwnai. Obono norok o video no bo malik ro rohordi, tei ang bo direct call khainai, oro contact number o call khlainai, ang bini dolongno call khlainai, sakni mobile rutugwi rwnai. Hwnkhe o mobile ahaino na phaina ta phaidi, je malik bo simi na phaina phaidi. O number call khaidi, ano jogajog khainani bagwi 6009036356. Teisa saphireno 6009036356. O number o call khlainai, o mobile no na phaidi, 1 taka rang nangya. Nwng o mobile no nini no nwng tlang thang phaidi. Hinkhe tei kaisa wngkha khe buini manwi kwlaijak wngkha khe buino rwdi, abo to sakha no sakha. Hinkhe tei kaisa o jaga o norok uansuk tongo nwng. Tabuk mobile touch do, smartphone do, lock rwjak, face lock rwjak, password rwjak, hai phano kunu uanaya, ang password no miya kholokha, tabuk password kwrwi no eko thwngwi tongmano. Mobile password tabuk kunu kwrwi kha, a password malikni password manya phano ang password sokogwi mano. Jotono mano, baksa maya. Password tabuk khologwi mankha, nijini bo swnam mano, hai phano khlaiya ta. Aboni bagwi norokno kaisa abono, obono koimung. Buini manwino buino phirogwi rwdi, obono ani tinini norokni bwskang nukjakmani karon. Hinkhe o video no kisa share khaidi, malikni ro sogwina tei ang bo call khlaiani. Aswkno hambai. Hinkhe tinini bagwi aswkno, aswkno norokni khobor rwmung khe chini video no chayawi nai tongdi, chwng tabuk short film khainani thangwi tongo, team rok rutungmani pore chwng tinini sarigo short film khlaimani pore paikha hinkhe chwng log logino upload khainai. Aboni bagwi norok kisa chini channel no subscribe khaidi, chini channel belai kheno kom kho, haini bagwi chwng norokni bwskango kisa mwnwi kothok rok tubunani ba sinama rok khlai phunuknani bagwi chwng chaitugwi tongo, chwng le aswk kajaya kho ba chwngno kisa tisajadi. Subscribe khainai, like rwna rok ta pokjabadi. Hambai jotono.